Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel YouTube saya, Bella HD. Nah, pada kesempatan kali ini aku akan berbagi tips dan info untuk kalian semua mengenai cara menghilangkan batuk berdahak dan batuk kering dengan mudah dan efektif. Di sini sudah saya siapkan bahan-bahannya ya. Bahan yang pertama adalah 2 siung bawang merah, kemudian jahe, dan yang ketiga adalah madu. Tenggorokan gatal dan batuk bukanlah penyakit, melainkan gejala dari suatu kondisi medis tertentu. Agar tidak berlarut-larut, perlu dilakukan cara ampuh untuk meredakan tenggorokan yang terasa gatal dan disertai dengan batuk. Tenggorokan gatal dan batuk merupakan reaksi alami tubuh ketika terinfeksi maupun terpapar zat tertentu yang mengiritasi atau memicu reaksi alergi. Beberapa kondisi yang menyebabkan keluhan ini antara lain adalah flu maupun rinitis alergi. Selain tenggorokan gatal dan batuk, beberapa keluhan seperti hidung tersumbat, mata merah dan berair, hidung gatal dan bersin-bersin, sakit kepala, lemas, serta tidak enak badan juga dapat dirasakan oleh penderitanya. Nah, selanjutnya kita akan masuk ke tahap meracik kedua bahan ini. Pertama-tama kita akan kupas bawang merahnya serta jahenya ya, kemudian diiris-iris, langsung dimasukkan ke dalam gelas. Nah, kita akan iris-iris kecil bawang merahnya ya, langsung dimasukkan ke dalam gelas. Kemudian jahenya digeprek, lalu kita tambahkan dengan jahenya ya yang sudah digeprek. Nah, setelah airnya mendidih, kemudian masuk bawang merah dan jahenya ya, seperti ini. Lalu diamkan kurang lebih 15 menit. Nah, setelah agak hangat ya, kemudian kita saring ke dalam gelas. Kemudian ditambahkan dengan madu sesuai selera ya. Tambahkan madunya sesuai selera. Lalu diaduk hingga tercampur dengan rata. Nah, kalau sudah tercampur dengan rata seperti ini, lalu diminum selagi hangat. Ini bisa kalian minum ya 2-3 kali dalam sehari, yaitu pada pagi, siang, dan malam hari. Nah, jadi nggak ada salahnya untuk mencoba untuk menyembuhkan batuk menggunakan ramuan ini, karena selain bahannya murah meriah, ini juga tanpa efek samping ya. Oke, selamat mencoba, semoga bermanfaat. Dan tak lupa saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan nantikan video kami selanjutnya. Wassalam.